Ҫак кунсенче чӑвашсем пурӑнакан регионсенче Акатуй уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен делегацийӗ Пушкӑрт тӑрӑхӗнче пулнӑ хыҫҫӑн Тюмень хулине ҫул тытрӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтешсем, Чӑваш наци радио хастарӗсем Алексей Ивановпа Ирина Лампасова тата Чӑваш наци конгресӗн пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева. Мурманскран Байкал таран ятпа иртекен Акатуя Чӑваш Енрен тухса кайнӑ делегаци ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Тюмень хулинче пулчӗ. Уяв халӑхсен туслӑхӗн ҫурчӗ ҫумӗнче йӗркеленчӗ. Акатуя регионти ҫичӗ район хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех виҫӗ хула, вӑл шутра Екатеринбург тата Нефтеюганск. Паянхи программа та ҫав тери анлӑ. Чи малтанах ӗнтӗ куракансем эсир курма пултаратӑр, ҫакӑнта куравсем ӗҫлеҫҫӗ. Ирхине 11 сехетренех кунти вӑхӑтпа килсе курма пулать ӑсталӑхне, чӑвашсем мӗн тума пултарнине. Каярах вара уявра тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсем те пулаҫҫӗ. Ачасем валли ятарласа, аслӑ ҫулхи ҫынсем валли ятарласа илемлӗ концерт та пулӗ. Акатуя пуҫлӑпӑр пуринпе те пӗрле. Унсӑр пуҫне каласа хӑварас килет, Чӑваш наци конгресӗ те ятарлӑ программӑпа савӑнтарӗ Тюмень тӑрӑхӗнче пурӑнакан чӑвашсене. Ака-суха йӑли-йӗркине кӑтартнипе пуҫланчӗ уяв программи. Тюменьри Акатуя Чӑваш Енри делегацисӗр пуҫне Раҫҫейри тӗрлӗ регионсенчен пурӑнакан чӑвашсем килсе ҫитрӗҫ. Встречайте делегацию из города Екатеринбург! Чӑваш делегацине наци конгресӗн президентӑн ҫумӗ Валерий Клементьев ертсе пычӗ. Делегации руководителей Крымской Республики, Чувашской национальной культуры автономии. Ҫак ҫул ҫӳревре куратпӑр пирпе пӗрле нумай-нумай регионсан. Кунта Крымран та пур, Чулхуларан та пур, Чӗмпӗртен те пур, Сарӑтуран та пур, ытти ытти ҫӗртен. Пирӗн тӗллев, тӗп тӗллевӗ чӗлхене упраса хӑварасси, йӑла-йӗркене, культурине упраса хӑварасси, упраса хӑварасси анчах мар, малалла вӑйлӑ туйӑмпа чӑвашсем пӗрле пухӑнса хамӑр культурӑна ҫӳлти шая ҫӗклемелле пирӗн. Эпир куравсемпе малалла паллашатпӑр. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ хамӑр ҫумра чӑвашсене курма, чӑваш юнлӑ, чӑваш чунлӑ ҫынсемпе паллашма. Эп хам Сӗнтӗрвӑрринчен. Сирӗн Сӗнтӗрвӑрри ятлӑ ял пур? Ҫук, Чӑваш Республикинчи Сӗнтӗрвӑрринчен. Хӑш ялтан? Пӗччен хыртан. Айтӑр саламлатпӑр пӗччен хырсене. Пӗччен хырсене салам. Паянхи Акатуя чӑнах та халӑх йышлӑ килсе ҫитнӗ. Тӗрлӗ хуласенчен, тӗрлӗ ялсенчен чӑвашсем кунта пӗрле пуҫтарӑннӑ, пӗр тӗвве ҫыхӑннӑ. Ҫак самантра вара эпир Екатеринбург хулинчи чӑвашсен культура автономин пӗрлӗхне куратпӑр. Пилеш ушкӑн пирӗн умра. Ҫитрӗмӗр аван. Ирех тӑрса тухрӑмӑр та ултӑ сехет килтӗмӗр. Ну вот ҫитрӗмӗр сирӗн пата. Ҫулӗ такӑр пулчӗ. Такӑр пулчӗ. Чӑвашсене юратни, хӑвӑр халӑха чунтан хисеплени. Сире, сире юрататӑпӑр хамӑр халӑха, чӗлхене.